Bia kɛ mal, nir malä kɛ nhiam, kɛn itin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi go̱r nɔ nyuak yɛ kɛɛl. Mɛn nyuak yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Rɛy wec kä South Sudan, ɛn tämɛ kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th pay kɔn, pay wec kä gua̱a̱th ɛn dɔ̱ŋ cɛ kɛ pan. Tëëkɛ buɔ̱n ala party mɛn cual kɛ NAS, kɛ cual i̱ National Salvation Front. Cɛ nɛy ti 234. 234 kɛ gaat bäkɛl, ci kɛn kɛ pɛc. Ɛnɔ, ci kɛn kɛ pɛc. Kä gua̱a̱th dan ɛn pɛc kɛn kɛ thi̱n. Ɛ yiɛy kä South Sudan, lo̱ jɛn dan tuɔɔk ɛn tämɛ kɛ jɛn ɔ wä NAS kä election kiɛ kä kui̱ny gui̱ni. Nɛy ti 234 ti pɛc kɛ jɛn National Salvation Front ɛmɔni. Ci kɛn kɛ naŋ ni tɔ, kä naŋ kɛn kɛ jɛn pay bärɔw ɛmɛni. Ɛnɔ. Ci ji̱ UN mission in South Sudan ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat ni wä ca nɛy ti 234 ca kɛ pɛc ɛn tämɛ. 234 kɛ nɛy ti di̱t rɛydiɛn kɛ gaat bäkɛl ɛn tin kɔn ti rɛydiɛn. Ɛnɔ. Ci ji̱ UNMISS ci lɔcdiɛn cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ ko pɛc kɛ gaat. Ŋäc kɔnɛ ni wä la ŋa̱c kɛ ni Murleni, kɛ nɛy tin kɔn ti la gaat la ka pɛc, ɛnɔ. But ɛn tämɛ ɛn rebel team ɛmɛ, mi cual kɛ NAS ɛni, National Salvation Front ɛmɛ. Mɛn te rɛy wec ki Equatoria gua̱a̱th ɛmi. Ku kɛn naŋ ni na lo kɛp kɛ na kɛ buɔ̱m. Bikɛ bi rɛy wec, bi kɛn wec, bi kɛn ɛ kɛp ki bi kɛn ɛ naŋ. Ɛn mɔn tämɛ ɛ jɛn ɛ dan ɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy wec ɛn bini, ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat nɛnɛ. Okay. Wa rɛy gua̱th kiɛ dhoru ti cuɔp kɛ wäl rɛw, dhoru cuɔp kɛ wäl rɛw rɛydiɛn. Ɛnɔ. Ɛ jɛn gua̱th ɛ dan ɛ naŋ kɛ nɛy ti 234. Kɛ kɛn di kɛn kɛ mec la kɛn ya kɛp kɛ buɔ̱m. Bi kɛn ya kɛp kɛ buɔ̱m bi kɛn ya naŋ. Ɛnɔ, nɔmɛ kɛl ɛ tämɛ mi ku South Sudan ku jɛ face kiɛ riɛk mi kɛl mi bi ti ŋuan bikɛ pen wä. Ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, kɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ruac kɔn kɛ kui̱n mɛ kɛ kui̱ kɔn South Sudan tëë kɛ dee election dee jɛ thuk ce̱tkɛ ŋäc kɔn ɛn South Sudan, mi ci election jɛ ben, dee ran la kuäär nhɔki, dee jɛ kuany. Mi ci kuany, ɛnɔ, gua̱th dan, mi ci path ɛn kuäär mɔ, dɔ̱ŋ jɛ ram dan dee South Sudan dee jɛ ruac. Lo ca ni diaal ca kɛ kam freedom ko dee ran dee vote kɛ ram dan nhɔk. Duŋni wä kɛn buɔ̱n kiɛ party tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Kɛn cikɛ rɔ̱diɛn nhɔk. Ɛ jɛn guiɛn mɛn tɛm la rɔɔd a moc kɛ nɛɛkɛ. Ko tëëkɛ party ti lukɛ ni wä bi contribute bɔ kä jɛn kui̱ny guiɛn kiɛ election ɛ bee. Nɔmɔ, cɛ naath cɛ kɛ jako, bi riɛk kɛ tɔ̱ bikɛ ti thi̱n. Ɛn nɛmɛ ɛ rebel group mi te rɛy wec kä Yei, cikɛ nɛy ti 234, ci kɛn kɛ pɛc, kɛ gaat da̱ŋ bäkɛl rɛydiɛn. Jɛn lɛ rɛy ca lat ɛ ji̱ UN ɛn ɛmɔ rɛy wec kä South Sudan, kɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn South Sudan, cɛ wee gɔaa, wee jiäk ɛlɔ̱ŋ kɔn i̱ tin kɔn dee thi̱n, tha̱a̱ŋdiɛn, ci kɛn tekɛ ta̱a̱ ko dee South Sudan dee a gɔaa. Nɔmɔni bɛ South Sudan bɛ jɛ luɔc rɛy riŋ ti ŋuan lɔ̱ŋ, kä cɛ gɔaa nɔmɔni. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee nɛy ti ŋuan, dee kɛn ta̱a̱ dan in dee South Sudan dee wä kɛ jɛ dee kɛn ŋa̱c. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan go̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ nyuak kɛ yɛ, ko bia ta̱a̱ dan lɛr ɣöö lɛr ŋuak rɔ̱diɛn kɛ jɛ bia kulɛ ŋa̱c. Kɛ kɔr gua̱th ɛn pay wee, la Salva Kiir Mayardit, ɛnɔ. Jɛn cɛ wut cual kɛ i̱ Paulino Lukudu, cɛ jɛ kuany ala kuäärɛ rɛwdɛ kä Central Equatoria State. La Central Equatoria State cikɛ kɛn it la min pay kɔn la Ramadan ɛ Central Equatoria State jɛn te rebel mi te thi̱n. La NAS mɔni. Jɛn guɔdan te thi̱n kɛ jɛn wut mɔ ca kuany ɔ tɛmɛ rɛy wi̱c in wi̱ni kä cu nɔmɔ cu tuɔɔk inɔ. Kuany Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit la NAS la ka kuany cikɛ mɛn ŋäc kɔn diaal in ɣöö la raan kuany kä bɛ jɛ woc. Alo jɛn lɛr ci kɛn ram mi gɔaa kɛn jɛn jek mi dee, mi diaal ruec. Kɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ complain ti ŋuan kɛn itin kɔn tin ruac kɛn i̱ tɔ mi ci na complain ni ram mɛ cɛ gɔaa cɛ fit kɛ that position. Bi Salva Kiir Mayardit bɛ jiɛn bɛ jɛ woc ram mɔ. Nɛmɛ mi la lɛt ɛn tämɛ ki lɛt jɛ ku, kɛ ta̱a̱ ci jɛn la lar kɔn ŋuan la kɔn a blame all the time ni ɣöö Salva Kiir jɛ la ŋuan ya lɛt ɔ. But tin itin kɔn in di piny dɛ kɛn itin kɔn tin kua jɛ lɛ drive. Bi kɛn jiök lɛl nɛmɛ ram mi cɛ gɔaa kɛn ram mi cɛ tin kɛn decision kä ruaadɛ kɛn jɛ min mɛ kɛ lo bɛ nɔm ram bɛ ti thin. La jɛ mal a woc ɛ kɛ guic ɛn ɣöö mi ram mɔ woc bi lɔc nath bɛ lɔ kɔc bɛ thil ko̱r thi̱n. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ, jɛ lɛ danɔ dee kɔn liŋ kɛ kui̱ South Sudan. Kɛ ta̱a̱ danɔ guic kɔn ɛn ɣöö dee South Sudan dee a tekɛ mal, kiɛ dee na dee kɛ tekɛ liŋ rɛy wecin wi̱ni. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö South Sudan mi wëë thil mal kä nɛy diaal kɔn tin te wi̱i̱n ti go̱o̱l tin te kä refugee camp. Ci mal cɛ bi gɔaa kiɛ bikɛ cu jɛ lɔŋ jɛ la kɔn a go̱r ɛn ɣöö banɛ ruac kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä South Sudan kɛ ɣöö bi kɔn ti̱ti̱ bi kɔn kɛ ku ŋa̱c ɛn ɣöö mi ci mal cɛ ben kiɛ kɛn ben tɔ̱tɔ̱ni kɛ ti go̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɔn kɛ la lɛt. Nɛmɛ go̱r jɛn ɣöö dee yɛn a liŋ ɛnɔnɔ. Banɛ lɛ ni ruac kɛ ti kɔ̱kiɛn. Go̱r jɛn ɣöö dee yɛ update kɛ ta̱a̱ dan ɛn ti Gambela ti kɛ jɛn. Mi ji̱ ram mi jadid mi dɔ̱ŋ la ruacni a liŋ kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mi dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn in kɔn nhɔkɛ jɛn ɣöö dee kɛn ruacni dee kɛn kɛ liŋ kɛ thok Nuɔri kä Nuer Online TV. Nɛmɛ mi go̱r ɛn ɣöö dee yɛn lath lät, dee kɔn ruacni dee kɔ̱kiɛn in kɔn kulɛ ŋa̱c. Ɛnɔ. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ Gambela, Gambela tëë rɛy ri̱ŋni cikɛ mɛ ŋäc yɛn. Ɛnɔ, Gambela cɛ te rɛy mal kä Gambela tëë rɛy ri̱ŋni. Banɛ lɛ ni jek kä mi rɔ̱diɛn ni banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela kɛ kɔr gua̱th in bi bia tekɛ mal.